Kirsova 1811-2022 almanahı tükannarın organizaţiyaları birlii asoţiaţiyası barabar Kirsova küüyün primariyasınnan tiparladı jurnalı, ki derindän göstermää küüyün baş dertlerini. Bän pek sevinerim, ani oldu barabar çalıştıımızın hatırınnan. Bu var nicä sölemää tükannarın hem gagauzların birleştirilecek istoriyada KPM, Moldova devletindä yaşarkana. En önemli, ani iş sırasında belli edildi insannar hem problemalar, angılarınnan lääzım işlemää. Nedän sora var nicä yazalım bir istoriyamızı, neredä derindän gösterelim bulgarların tükannarın hem gagauzların taraflarını. Только болгарскую сторону, но и гагаузскую. Proektin kurulması için seçildilär süjetlar, olaylar, kararlar, angıları açıkladılar en önemli hem renkli olayları, büük maanalarını şindiki zamanın ilerlemesindä. Sizin istoriyanız açıklanıldı temeldän, kurulmasından beeri şindiyä kadar. Saa olunuz, ani annadınız durumu. Bizim dä baş amacımız diil sade tiparlamaa kiyadı. Var plannarımızda toplamaa bütün informaţiyaları. Kuralım bir istoriyamızı Moldovanın tükannarının hem gagauzların halklarına deyni. Da tiparlayalım bizim evlatlarımıza istoriya kiyatlarını. Hepsi materialları hazırladı jurnal için statyaların avtorları hem primariya. На 50 страницах нельзя уместить всю историю села Кирсово, нынешнюю жизнь. 50 sayfada yok nasıl açıklamaa uzun istoriyamızı Kirsova küüyündä, şindiki yaşamayı hem gelecek zamanın kolaylıklarını. Bu için vakıt hem çalışmak lääzım. Bu almanah büük maanalı oldu küüyümüzä deyni. И очень много работы, но тем не менее я считаю, что данный альманах, он имеет своё значение. O informaţiya, angısı tiparlandı jurnalda, sızıntı olacek üürenicilerin bilgilerinä deyni, nışannadı Tuzlov liţeyin öndercisi Oksana Razgradskaya. Bu üürenmä kurumunda 99% uşak üürenerlär bulgar dilini. Че ние всички работим за това, че нашите деца да си обичат своето родно село. И с родителите точно така. Biz hepsimiz işleeriz, da var umudumuz, ani evlatlarımız da seveceklär geldii vakıtta zanaatlarını. Biz üürenicilerimizä dä söleeriz, ani halk, angısı bilmeer istoriyasını, geleceeni dä görmeyecek. На учениците казвам: народът, който не си знае миналото, няма бъдеще. Kurulmuş material, fikirlär küüyün yaşayannarı için, nışannadı Tanasoglu adına liţeyin başı Mariya Boykova. Считаю, что работая над книгой о истории или о селе Кирсово, İşlärkän kiyatlan ilk lääzım kurulsun iş grupası, angısı kuracek herbir takrir planını herbir önemli kurum için, ki bir türlü olsun hepsi. Чтобы оно было как-то едино, скажем так, правильно изложено. Jurnallan tanışmaa kolaylık olacek Kirsova küüyün bibliotekalarında hem üüretim kurumnarında.